dropped it in the mailbox and sent a special deed. Bright and early next morning, it came right back to me. She wrote upon it, return to sender, address unknown, no person, no such zone. This time I'm gonna take it myself and put it right in her hand. And if it comes back the very next day, then I'll understand. Writing on it, return to sender, address unknown, no such number, no such zone. Return to sender, return to sender, return to sender. Komið sæl, ég bið ykkur hjartalega velkomin á unglingasamkomu þetta laugardagskvöld. Ég ætla að kynna fyrir ykkur þessa bók. Þetta heitir Manga og þetta er teiknimyndasaga. Þetta er vinsælt út allan heim á uppruna sinni í Japan og með þetta manga þema í bókunum. Og það er búið til á íslensku og í prentun og ég hvet ykkur til þess að tryggja ykkur eindagi kostar 2 skall og ef þið pantið núna á mótinu þegar það hérna hliðin á gæslunni eða security þar þetta til sölu og já eins og segi kostar 2 skall, frábær gjöf og ef þið pantið núna á mótinu það fáið þið fría heimsendingu. Þannig að ekki missa því, annars býð ég hljómsveitina bara hjartalega velkomna á svið. Já, takk fyrir þetta Einar. Hörru, já, eins og hann sagði þá þetta unglingasamkoma. Þannig, já, það væri snillt. Við erum ekki til þess að halda tónleika, við erum til þess að leiða ykkur í lofgjörð og svo getum við öll lofa Guð saman. Það alltaf snillt. Og veit ekki, það fárstundir sem ég veist svona jafn yndislegar og þegar maður getur bara, þú veist, fara að dvelja í nærveru Guðs. En já, áður við förum svona í róleikafla ætlum þó aðeins að lífga ykkur við. Þannig að endur öll stand upp, get on your feet. Stand upp og, þú veist, ef þið viljið með koma fremst, þú veist, dansa, syngja með okkur. Þetta þú veist, það flest
mjög margt leyfilegt, þetta er ekki að segja allt sé leyfilegt. Mætti alveg halda ykkur frá þessum mosspítum, það væri mjög fallegt. Þannig já, Já, ég skilji. Ok, þannig ætlum við að byrja á lagi sem heitir No Compromise. Let's go. No compromise, I will live for you. Because of the cross and what it costs, I will go for you. Shout his name out, Jesus. Shout his name out, Jesus. Oh, oh, I am not ashamed of you. Oh, oh, sing it loud. Oh, oh, I am living for you now. No matter what the cost, I'll go. Yeah! I made up my mind, no compromise. I will live for you. Because of the cross and what it costs, I will go for you. Shout his name out, Jesus. Shout his name out, Jesus. Oh, oh, I am not ashamed of you. Oh, oh, singing it loud. Oh, oh, I am living for you now. No matter what the cost, I'll go. Oh, oh, I am not ashamed of you. Oh, oh, singing it loud. Oh, oh, I am living for you now. No matter what the cost, I'll go. This praise is rising in my soul. Rísið nú á fætur og dansið mátum að sjá. I can't contain it anymore. I just have to dance. Oh, oh, I am not ashamed of you. Oh, oh, singing it loud. Oh, oh, I am living for you now. No matter what the cost, I'll go. Oh, oh, I am not ashamed of you. Oh, oh, singing it loud. Oh, oh, I am living for you now. No matter what the cost, I'll go. Það er afsaka gítarleikarana, þetta er að stilla. Let's go. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Not
Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Because deep down I know that you're here with me. And I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause you gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. I'm gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Because deep down I know that you're here with me. Here with me. I know that you can do anything. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause you gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. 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 I believe, I believe in you, Lord. Through you I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I live in by faith. Nothing is impossible. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. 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 Oh, I believe, I believe in you, Lord. Hallelujah. Trúið þið á hana Guð? Trúið þið á hana Guð sem lifir í dag? Sem að gera kraftaverk? Er það virkilega? Heyri ég amen? Nei, þið eru miklu fleiri. Ég heyri amen. Halleluja. Nú ætlum við að taka gamlan rockslagara
Þetta er svona lag þar sem allir að hoppa í þessum hérna hraðaði tilbúin. Koma! Myself clean from a past that comes back in my darkest of dreams. Been apprehended by a spiritual force and the grace that replaced all the me I divorced. A man with a pad on his big fat back, he wiggled around like Marmalade Johnny. Took me a while to guess what he said, cause I had to mess the rhythm of his body with my hand. Jesus saves is what he raised in a typical tattoo green. He stood on a box in the middle of the city and he claimed he had a dream. What will people think when they hear that I'm a Jesus freak? What will people do when they find that it's true? I don't really care if they label me a Jesus freak. There ain't no disguising the truth. I'm disguising the truth. No hiding in the hiding. The truth, kamikaze, my death it is gain. I've been marked by my maker, a peculiar display. The high and lofty, they see me as weak, cause I won't live and die. There was a man in the death with naps on his head. He said that he walked the words on so respect. The words that he spoke with the people assumed there wasn't too much left in the upper room. With pain on his face and hair on his back, he thought he was great, but look at the age. You see the Pharisee straight with the Holy Spirit, but it's the king in the head, the Jesus break. What will people think when they hear that I'm Jesus freak? What will people do when they find that it's true? I don't really care if they label me a Jesus freak. There ain't no disguising the truth. People say I'm strange, doesn't make me a stranger. My best friend was born in a manger. People say I'm strange, doesn't make me a stranger. My best friend was born in a manger. What will people think when they hear that I'm a Jesus freak? What will people do when they find that it's true? I don't really care if they label me a Jesus freak. There ain't no disguising the truth. What will people think when they hear that I'm a Jesus freak? What will people do when they find that it's true? I don't really care if they label me a Jesus freak. There ain't no disguising the truth.
kannski að róum þetta aðeins niður, dröfum kannski. Heilaði Faðir, við erum að biðja fyrir þessari stund. Drottinn langar að biðja bara að blessa sérhvern sem hérna inni í dag, Jesús. Ég vil þakka fyrir það, Drottinn, hversu yndislegur ert, hversu góður ert og hversu mikið þú elskar okkur. Biðja bara Heilaði Faðir að okkur hérna í kvöld sem hefur aldrei fengið að upplifa þennan kærleika og þennan yndisleika sem þú ert, Drottinn, að fá að gera það í kvöld. Biðja bara, Drottinn, að fara enginn hérna út ósnortinn af bara þinni ást, Jesús. Það gefur stuð í þínar hendur, Drottinn. Í Jesú nafni. Amen. You won't relent until you have it all. My heart is yours. You won't relent until you have it all. My heart is yours. You won't relent. You won't relent until you have it all. My heart is yours. You won't relent until you have it all. My heart is yours. I'll set you as a seal upon my heart, as a seal upon my heart. For there is love that is as strong as death, jealousy demanding as the grave, and many waters cannot quench this love. You won't relent until you have it all. My heart is yours. You won't relent until you have it all. My heart is yours. I'll set you as a seal upon my heart, as a seal upon my heart. For there is love that is as strong as death, jealousy demanding as the grave, and many waters
saman, ég want you to land. You won't relent until you have it all. As a seal upon my heart, as a seal upon my heart. For there is love that is as strong as death, jealousy demanding as grace, and many waters cannot quench this love. Like you're not in the room. I wanna look right at you. Wanna sing right to you. I don't wanna talk about you. Like you're not in the room. Wanna look right at you. Wanna sing right to you. I am
down on my knees again, surrendering all, surrendering all. And find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you, I'm desperate for you. 'Cause I surrender, I surrender. I want to know you more, I want to know you more. I surrender, I surrender. I want to know you more, I want to know you more. Mercy and grace unfold. I hunger and thirst, I hunger and thirst. With arms stretched wide, I know you hear my cry. Speak to me now, oh, speak to me now. 'Cause I surrender, I surrender. I want to know you more, I want to know you more. I surrender, I surrender. I want to know you more, I want to know you more. Like a rushing wind, Jesus, breathe within. Lord, have your way, Lord, have your way in me. Oh, like a mighty storm, stir within my soul. Lord, have your way, Lord, have your way.
I surrender. I want to know you more. I want to know you more. I surrender. I surrender. I want to know you more. I want to know you more. The battle rages on as storms and tempests roar. We cannot win this fight inside our rebel heart. We're laying down our weapons now. We raise our white flag. Surrender all to you, all to you. We raise our white flag. The war is over. Love has come. Your love has sing it after. We raise our white flag. We surrender all to you, all to you. We raise our white flag. The war is over. Love has come. Your love has won. Here on this holy ground, you made a way for peace, laying your body down. You took our rightful place. The freedom song is marching on. We raise our white flag. We surrender all to you, all to you. We raise our white flag. The war is over. Love has come.
it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We raise our white flag, we surrender all to you, all to you. We raise our white flag, the world is over, Lord, that's wrong, your Lord, that's wrong. We raise our white flag, we surrender all to you, all to you. We raise our white flag, the world is over, Lord, that's wrong, your Lord. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We lift the cross, lift it high, lift it high. We raise our white flag, we surrender all to you, all to you. We raise our white flag, all is over, Lord, that's come, your love, that's wrong. Ég trú á Guð sem lifir í dag. Hann leysir og læknar, hann gefur líf. Ég trú á Guð sem lifir í mér. Hann leiðir mig áfram inn í himininn. Ég trú á Guð sem lifir í dag. Hann leysir og læknar, hann gefur líf. Ég trú á Guð sem lifir í mér. Hann leiðir mig áfram inn í himininn. Það enginn eins og þú. Það snertir enginn svona mikið við mér. Fylltu mig að anda þínum Guð. Ég vil vera meira líkur þér. Ég trú á Guð sem lifir í dag.
trú á Guð sem lifir í mér. Hann leiðir mig áfram inn í himininn. Það enginn eins og þú. Það snertir enginn svona mikið við mér. Fylltu mig af anda þínum, Guð. Ég vil vera meira líkur þér. Það enginn eins og þú. Það snertir enginn svona mikið við mér. Fylltu mig af anda þínum, Guð. Ég vil vera meira líkur þér. Ég trú á Guð sem lifir í dag. Hann leysir og læknar, hann gefur líf. Ég trú á Guð sem lifir í mér. Hann leiðir mig áfram inn í himininn. Það enginn eins og þú. Það snertir enginn svona mikið við mér. Fylltu mig af anda þínum, Guð. Ég vil vera meira líkur þér. Líkur þér. Ég vil vera meira líkur þér. Oh. Líkur þér. Ég vil vera meira líkur þér. Ég fann ondtakan. Ég komin úr ljósinu ef ég sest hérna fremst á sviði? Einhver sem getur sagt það? Þetta lagið svona? Ég þarf bara að fá samþykki frá myndavélamanninum. Takk. Þetta miklu kaldar en hitt. Þetta ekki auglýsing. Afsakið. Ég lofa að taka upp ruslið eftir mig. Komið öll sæl og blessuð. Ég heiti Benni. Bara Benni. Hæ. Þið ekki sem að þekki mig ekki. Það ég 23 ára. Ég unglingapastur í veginum. Ok, ég 32. Og já, eins og Einar Jóhannes getur bent ykkur á marga mismunandi vegu, þá ég að missa hárið. Ég fæ þann ótrúlega heiður að fá að tala til ykkar hér í kvöld. Ég búinn að vera unglingapastur í veginum í, ég veit ekki hvort það 3 eða 4 ár. Ég man það aldrei. Og næsta ári þá veit ég ekki hvort það hefði verið 4 eða 5 ár. En það breytir ekki öllu. Ég búinn að vera vinnandi í unglingastarfi í veginum í fjölda ára. Ég búinn að vera í lofgjörð og þjónustu í kirkjunum minni í næstu því 20 ár. Ég sem sagt byrjaði að spila á
hljóðfæri í löggjörahópnum í kirkjunum minni áður en hann, já, svona helmingur ykkar var fæddur. Sæll, ég er hann gamall. Nei, ég er 23. Og ég er búinn að vera giftur í 10 ár, ég á 4 börn og allur þessi pakki. Þannig að þið ykkur sem að þekktu mig lítið, þið vitið aðeins meira um mig núna. Þið hinn sem þekkja mig, hæ! Ok, það þekkja mig margir. Get ekki setið, ég er búinn að taka því. Stelpurnar hefðu nú getað sagt með það, ég get ekki setið með henni reyna að tala. Ég hérna alltaf láta ykkur vita því líka að þessi stund hérna er rosalega merkileg fyrir mig. Og ég er þessi tilfinninganæma, ekki kallmannlega, það er að segja þið vitið, þessi macho týpa. Þannig að ef ég fer að gráta, ekki láta ykkur bregða. Ég er vanur því. Mjög vanur því. Ég er að hætta sem unglingapastor. Það er ekki að því þið eru leiðinleg, heldur að því ég er að flytja úr landi. Og mér langaði bara að segja örlítið við ykkur áður en ég færi. Er þið tilbúin að hlusta á það? Vá, hvað laglegt. Nú er ég búinn að kynnast mörgum unglingastörfum síðustu árin. Búinn að tala með mikið á fólki. Ég er búinn að heyra hvað unglingar í Íslandi í kirkjónum, það er að segja, það eru við. Unga fólki, ekkert bara unglingarnir, því að þetta unga fólk nara alveg upp í 30. Heyri, amen. Takk þið hinn, takk þið hinn. En það er svolítið sem er að plaga unglingastundum. Það sem er stundum að plaga unglinga, þeir segja að ég get ekki. Ég kann ekki. Ég er ekki jafn góður á hann eða ég er ekki jafn klár á hún eða þetta plagar unglingastundum. Ekkert bara stundum, heldur mjög oft. Og það er margir sem halda, ok, það er enginn jafn lélegur en ég, þú veist, ég meina koma, það er enginn sem er, þú veist, akkur ætti ég að vera að spila gítar þegar hann kann að spila gítar og hann kann að spila, og mér er þess að hljómborðsleikar, en hann er geggur gítarleikari þarna í horninu þitti. Akkur ætti ég að vera að spila gítar? Má ég segja ykkur leyndarmál? Þið eigið ekki að vera meða við fólki sem eru kringum ykkur. Það er algjör óþarfi fyrir ykkur að meða við einhvern. Það er óþarfi fyrir hann að meða sem við mig. Það er ósanngjarnt. Ógeðslega. Það er ekki að því ég er klárari, nei. Það er að því hann er í betra formi. Nei. Það er að því við eigum bara með okkur Jesú. Það á að vera okkar eini viðmiðunar staður. Hvað sem við viljum kalla það. Mér langar að segja ykkur sögu af ungum manni úr Biblíunni. Það er Biblían, við veitum að Biblían er ekki bara sögubók. Þetta er heilög ritning, lifandi, innblásin af Guði. Þetta eru staðreyndir sem standa í henni, vissuðu það? Þetta er ekki bara eitthvað þú veist, einu sem var maður. Nei. Þetta gerðist í raun og veru. Þetta er ekki Sherlock Holmes. Hann var plat. Og mér þykir leiðinlegt að segja ykkur að, en James Bond, það er ekki til svona töffarar. Þeir eru aðeins öðruvísi. Þeir eru meira svo dúni. Heitið. Ég vona að sjá þetta ekki að lifa. En, mér langar að tala við ykkur ungan mann. Þegar ég segi ungan mann, þá vill ég meina að hann hafi verið unglingur. Og eins og það er rosalega hversu margir hérna eru ekki í Hvítasunnu-kirkjunni? Má ég sjá? Ok. Þið hinn eruð í Hvítasunnu-kirkjunni. Ég er búinn að læra það Hvítasunnu-kirkjunni í Íslandi að það eru nokkrar ættir. Þetta er gríðarleg ættfræði sem er innan Hvítasunnu-kirkjunnar. Og það eru þessi fjölskyldan og þessi fjölskyldan og þessi fjölskyldan. Og ég var að spyrja einhvern mann hérna sem þú mátt leggja hendur niður. Ég spurði einhvern mann sem hitti frammi áðan, hversu margar fjölskyldur eru innan Hvítasunnu-kirkjunnar í Íslandi? Hann tók sér góða 1,5 mínútu. Það er einhvers staðar milli 7 og 10 saman. Ég veit bara 2, wow. Það er ekki fullt af fjölskyldum hérna. Þá er ég meina svona stór fjölskyldur, þá er ég ekki meina þú veist ég og pabbi og búið. Nei, ég er svona stóra fjölskyldur. Og það sem mér þykir svolítið skemmtilegt er að í Ísrael í gamla daga, þá voru 12 fjölskyldur. Vissu þetta? Það voru 12 ættkvíslir. Og það var ungur maður sem var yngstur í sinni litlu fjölskyldu, það er að segja, hann var yngstur sinna systkina. Og hans ætt var minnsta ættin. Þannig að það er ekki nóg með það að hann hafi verið lítill, heldur var hann minnstur.
Ég hef einu sinni verið minnstur. Það var ég með Símoni Geir og hann 206 og pappans 20 eitthvað annað og Dúni örugglega í kringum 2 rétt fyrir ofan eða ég man ekki hvað og við vorum 4 að tala saman. Ég fann líkamlega, andlega og sálarlega hvað ég var ótrúlega smár. Þetta bara risar. Og ekki nóg með það að ég hafi verið ótrúlega smár, heldur vorum við að tala eitthvað og Geirjón var hann svolítið ákveðin og hann sagði, horfði á mig gríðarlega ákveðin upp með puttan og sagði, maður bara gerir ekki svona. Og ég hugsaði bara, ok, nú gleypir jörðin mig bara. Og ég veit hvað það að vera lítill og smár. Og honum leiði eins og hann var í minnstur í heiminum. Þessi ungi maður hét Gídeon, var ég búinn að segja ykkur það? Gídeon var yngstur og minnstur í sinni fjölskyldu og yngstur og minnstur í stórfjölskyldinu og hans fjölskylda stórfjölskylda, það var minnsta fjölskylda. Honum leið bara eins og sandkorni. Hann leið eins og svona peði í taflinni, þegar það er búið að drepa öll hinn peðin, það er bara 1 peð eftir. Hvað ætlar 1 peð að gera í skák? Ekki neitt. Það ætlar bara að leggast til hliðina og drepast. Það er bara einfalt. Og þannig leið Gídeon. Honum leið eins og hann geti ekki neitt. Og Guð kom og talaði við Gídeon. Og Gídeon hefur örugglega liðið þegar leið og Guð fór að tala þegar þá höfður hann að hugsa, Guð, halló, fyrirgefðu, þú gætir byrjað að tala við pappa og ef ekki pappa þá getur þú að tala við afa og ef ekki afa þá getur þú að tala við bara einhvern í hinum fjölskyldunum af því að þeir eru miklu stærri og þeir ráða miklu meira og þeir geta gert miklu meira. Ég get ekki gert. Ég er bara lítill. Ég er bara peð. Ég er bara hakkuspagetti. Heiti. Okkur Ponsu lítill gat ekki neitt. Og Guð sagði að hann, þú átt að leiða Ísraelsmenn. Býtu, alveg, býtu. Á ég hvað? Þú átt að leiða herinn. Nei, þú þarft að vera stór og sterkur. Og Guð sagði við hann, þú hrausta hetja. Ok, ég ætla aðeins að stoppa þarna. Hvernig líta hetjur út? Skoðum þetta bara svona frá okkar menningarlega heimi. Tökum Iron Man, hvernig var hann? Hann var geðflottum búning, hann átti fullt af byssum og sprengjum og drasli og það var ekki hægt að skjóta niður. Ok, tökum ekki annan, tökum Hulk. Hulk er líka hetja, hvernig er hann? Hann er risastór, steltur og græn. Ok, tökum einnig viðbót, Captain America. Halló, ég var að ræða vöðvan á honum. Fyrir utan það, ef við horfum á Fast and the Furious, þá er Dwayne Johnson svakaleg hetja. Men að gæinn berað ofan er bara eins og ég veit ekki hvað. Ég næði örugglega ekki að fylla upp í 1 brjóstvöð á honum. Vá! Þetta eru hetjur, er það ekki? Og svo kom Gídeon. Lítill. Með ekkert, hann var svona, þetta er byssur sem að þarf ekki leyfi fyrir. Tútubyssur. Hann var okkur Ponsu. Hann gat ekki neitt. Hann horfði á manni hliðina á sér, Kondu. Ég er að tala við þig, kondu. Já, þú. Þið veit allir út betur en ég hérna. Það er að segja að þið upp á þetta að gera. Kondu ég þetta bara. Hann horfði á manni hliðina á sér sem var mætt í körfuboltatreyjunni og gerði svona. Og hann hugsaði með sér, hvernig á ég geta gert eitthvað í þessu? Hann var með maga og hvað þú veist. Og þegar hann gerði svona, þá gerðist eitthvað í brjóstið á honum. Mátt setjast aftur. Já, klappiði fyrir honum. Honum fannst þetta ekki þægilegt. Hann stóð sér vel. Gídeon leið bara eins og hann var í maur. Og Guð sagði hann, þú ert maðurinn sem ég hef kallað til þess að gera stórmerkileg undur. Ég kann ekki einu svona sverð. Þú ert maðurinn sem á að leiða. Ég sé alveg hvernig þetta samtal hefur Guð hefði sagt þetta við mig. Ég hefði, þú veist, notað alla frasa í heiminum. Ég hefði lagst niður og hlegið á hann örgli 3 korter á hann. Ég hef sagt, getur sagt þetta aftur? En Guð sagði hann, þú hrausta hetja. Hver hérna inni, þið ráðu hvort þið lyftu upp hendið ekki og ég þarf að veðja það ekki þið allir lyftu upp hend,
Hefur einhvern tímann upplifað það og hún liðið eins og hann var aðeins svo lítill fyrir eitthvað? Hverjum hefur liðið þannig? Eins og maðurinn sem hliðan á þeim hafi kannski verið aðeins betri eða kannski bara miklu betri. Þá hafa allir verið á þeim stað að finnast þau ekki endilega vera rétt maður til að gera þetta. Þegar Guð sagði við mig, þú ert unglingapastor, þá hugsaði ég með mér, sko, Gunni bróðir minn, stóri bróðir minn, hann búinn að vera unglingapastor á undan mér. Það ekki séns að ég geti farið í skóna sem hann búinn að vera í. Og Guð sagði við mig, fyrirgeðu, var ég að biðja að fara í hans skó? Eða var ég bara að biðja að fara í mína skó og ég hjálpaði þér áfram? Ok, það hljómaði betur, þannig ég hætti að hugsa að reyna að gera þetta eins og Gunni bróðir og fór bara að gera þetta eins og Guð sagði mér að gera þetta. Það var ekki eins og Gunni bróðir gerir flott verk. Frábær. Ég get komið með ennþá betra dæmi. Það var samkoma hérna áðan. Það stóð hér, nákvæmlega í þessum sporum. Mikill heiður fyrir mig að fá að standa hérna. Stóð maður, hann nauðasköllóttur. Hann bassaleikari, hann heitir Páll Elvar Pálsson. Hann hetjan mín. Ég vona hann sé að heyra þetta. Hann maðurinn sem gerði það verkum að ég vildi vera bassaleikari. Ég vildi vera eins og Palli Páls, þvílíkur snillingur. Vá, hann geðveikt flottur bassaleikari. Og þegar hann fer að gera svona, ég verð alveg bara sitja hérna út í salat eins og einhver smástrákur bara, mjög náttúrulega sleikja og bara mér finnst hann bara, vá, hvað hann finnst flottur bassaleikari. Þegar hann byrjaði að spila bassa, þá hugsaði hann örugglega ekki, vá, ég verð bassahetja. Nei, hann tók bara upp hljóðfærið sitt og byrjaði búm, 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 búm. Áður en við sagði þá var hann að gera Akkurru? Hvað gerðist ég að Palla? Jú, hann byrjaði. Hann byrjaði. Hvað gerði Gídeon? Hann byrjaði að segja, fyrirgeðu, ekki ég. Og Drottinn sagði við, þú hrusti hetja, þú gerir þetta bara víst. Þá sagði hann eftir, örugglega smá þrætur, ok. Ekki að því honum leiði eins og hann var svo geðugur, nei. Ég tók ekki eitt við sem unglingapastor af því ég var svo geðugur. Mér langaði bara ekkert að taka við sem unglingapastor rétt áður en ég tók við sem unglingapastor. Ég fannst það bara ekkert sanngjarnt. Hvað átti ég geta sagt við einhver unglinga einu sinni í viku, einhvern brjálaðan boðskap eitthvað? Eldur og brennisteinn og heilagur andi og allt þetta þið viti. Hvernig í ósköpunum átti ég að fara þessu? Þetta var rosalega einfalt. Guð sagði, hlustaðu bara það sem ég segi og þá þetta ekkert mál. Já, ok. Það er eitt element að það heyrði. Hlustaðu bara það sem ég segi. Náðu þessu. Hvað þurfti ég að gera? Ok, treyst honum. Þetta var líka gott hjá honum. Gídeon var minnstur. Vá, linsan fór í rusl í vinstra auganu hjá mér. Og gaman að segja ykkur það að er hún farin? Já, flott, hún verður bara þar. Kannski betra að ég sjá ykkur ekkert. Ég ætla ekki að setja hann aftur í mig. Það er könguló þarna, þú getur, nei, ég þarf ekki heldur að hafa hana. Þetta er alltaf það, sestu bara. Nei, oi. Sjáðu, að því að linsan fór í döðlur, þá man ég ekki hver ég var. Treysta Guði. Gídeon þurfti að ákveða að treysta Guði af því að hann var svona lítill og hann átti að gera eitthvað mikið. Þegar hann tók sig til og hann bara, hey, yes, ég treysti Guði. Eða það örugglega meira svona, ég treysti Guði. Svo tekur hann upp sverðið og ég sjálf hvernig fyrir mig að hann átti að taka upp sverðið þetta. Hann er svo Davíð, þið munið til Davíð, þegar hann fór að slast móti Góliat. Þeir byrjaði að setja hann í brynjunni og með sverðið allt saman, hann gat ekki gengið. Ég sé alveg fyrir mér hennar litla pjakkarna með því skjöldin hérna, hann gat ekki og hjælt á sverðunni og hvernig átti hann að slast úr Góliat? Nei, hann ákvað að sleppa þessu og treysta Guði. Treysta Guði? Það stendur í ég er nokkuð viss að það sé annarkvort í Efesus, Galatabréfinu eða Filippibréfinu. Ég man ekki hvar í þessum 3 bréfum. Til frelsis frelsaði Kristur oss. Já, það ekki? Er þetta ekki annað einhver stöður í þessum 3 bréfum? Til frelsis frelsaði Kristur. Frelsis, ok, hvað er frelsi? Ég rættum þetta fyrir ekkert rosalega mörgu lengi. Ég rættum þetta fyrir ekkert rosalega lengu tíma við einhvert fólk. Hvaða frelsi er þetta sem hann verið að frelsa okkur til? Frelsi frá hverju sem er maður. Hann er ekki bara að frelsa að hluta til. Hann er bara að frelsa þig. Vá, þetta var geðvig viðbrögð. Ef við reynum þetta aftur.
Hann ætlar ekki bara að frelsa það að hluta til, hann ætlar bara að frelsa þig alveg. Ok. Hann ætlar að frelsa þig undan ótta við menn. Hann ætlar að frelsa þig undan feimni. Hann ætlar að frelsa þig undan því að þér finnist þú bara alls ekkert sérstök manneskja. Mér fannst ég einu sinni ekkert sérstök manneskja. Ég veit betur í dag, ég æðislegur. Spurði ég bara Heiðu, hún segir mér það alltaf þegar hún heitir mig. Já, ég farin að læra þetta. Guð, hann þráir svo mikið að þú, hvert og eitt ykkar þið, hvert og eitt ykkar verði laus við þessa fjötra, þetta sem heldur aftur af ykkur. Af hverju, ef þú hefur einhverja hæfileika einhver staðar, af hverju þorir ekki að taka þátt í einhverju? Ég til dæmis var að ræða við strák daginn. Ég ætla að hafa þetta alveg á hreinu svo ég sé ekki að ljúga ykkur. Sem að hann langaði að vera trommuleikari. Hann bara þorði ekki að taka þátt af því að það var annar trommuleikari og miklu betri. Hann bara þorði ekki, hann sagði, þú veist, hann gerir þetta bara, þú veist, miklu betri og miklu skemmtilegra að hlusta á hann heldur en mig. Halló. Ef þú spilar ekki með, það verður ekkert betri. Þetta er eins og í fótbolta, ef þú ferð ekki út og hlaupa með boltan, þá lærir aldrei að sparki hann. Sorry. Þannig ég sagði hann unga mann, förum bara að gera svo að hissa upp yfir bregurnar. Af því hann var alltaf með bolti svo neðilega, þetta var farið að vera í taugarnar á mér. Ég skil ekki þess að tísku alltaf sína nærbúksunar, en það er aukandi. Þú verður bara að fara að tala við logurleit, þannig að segja hann þú viljið taka þátt. Okkur. Jú, af því að þið langar að vera með. Og ef Guð hefur kallað þig til þess að vera í logjur, ef Guð hefur gefið þig hæfileika til þess að spila hljóðfæri, þá nota það fyrir hann. Það er tilgangslaust að sitja á einhverjum hæfileikum og nota það ekkert. Af því Guð gefur þér ekkert hæfileika fyrir þig persónulega svo þú getur verið inn í stofu bara hei. Nei. Þú ert að nota þetta. Ég lærði það að mínir hæfileikar eru bara alls ekkert fyrir mig. Ég lærði það rosalega ungur að ég átti að gefa öðrum af því sem Guð hefur gefið mér. Skiljið hvað er að fara? Ef að ég til dæmis fæ fullan poka af þristum, segjum 20 stykki, að því ég vann vítaspyrnukeppni, þá átti að gefa af þeim. Hvar er þristurinn minn? Já, ég veit að hann kláraði þá. Ef þú færð nóg af einhverju, ekki sitja bara á því. Þegar ég segi ef þú fær nóg af einhverju þá er ég ekki að menna þú sé svona full of it, viti. Þú ert pirraður út í það, heldur, ef þú átt svona yfirflæði af einhverju, þá átt að gefa af því. Lögin sem að ég sem er ekkert fyrir mig. Ég heyrði áðan að kom til minn ungu maður og sagði, getið ég spila lagið þitt? Ég alveg, lagið mitt? Já, ég trú á Guð. Ég alveg bara, akkur? Þetta er uppáhalds lagið mitt. Ég hugsaði bara með mér, ok, ég er búinn að spila það hverja samkomu síðan í nóvember, október. Ég komi með en það skiptir ekki máli hvað mér finnst. Ef þetta blessar fólki í kringum okkur, þá erum við að gefa af því. Og ef þú hefur hæfileika til að syngja, eða dansa, eða tala við fólki, ég hef ekki hæfileika til að dansa, ég ætla bara að benda á það strax. Mér líður illa þegar ég þarf að dansa. Ég veit ekki alveg hvað gerðist hérna þann, ég man lítið eftir því, sem er kannski mjög gott. Ég held að þetta hafi verið eitthvað hopp bara. Ég hugsaði bara, hvað myndi mennirnir í Afríku gera? Allir mínir danshæfileikar í einu hoppi. Ef þú hefur þessa hæfileika, þá verður að gefa Guð þá. En ef þú ert á þeim stað, ef þú ert á þeim stað þið líður eins og þú í þínum eigin mætti, þú getur bara einfallega ekki gert það. Þið finnst óþægilegt að sína þín hæfileika. Ég veit fullt af fólki sem syngur heim í sturtu. Ég söng heim í sturtu þangað ég var 26 ára. Þá fór ég að syngja annars staðar en bara í sturtunni. Það var þegar sturtan sagði við mig, þetta er komið gott, komdu þér út, Dóran Hreinn. Ég hætti ekki að syngja þegar ég sturti, ég tók alltaf langar sturtur.
kona mér var líka svolítið þreytt að hvað ég var í löngum styrtum. Hún er gaman að heyra söngin en ekki styrtu tíminn sko, það ómikið. 26 ára fór ég að syngja. Ég þoldi ekki að hlusta á sjálfa mig. Ég gat ekki haldið á mikrofón og hlusta á þessa hátalari hérna. Ég hefði ekki getað þetta fyrir 26 ára aldurinn. Svo sagði ég bara, ok Guð, það er greinilega eitthvað sem ég langar að gera hérna, en ég bara þori því ekki. Ég meika þetta ekkert sjálfur. Heyrirðu það sem ég heyri? Vitið þið hvað svar ég fekk? Hann sagði, heyrir þú það sem ég heyri? Og ég alveg, greinilega ekki. Hann sagði, hann hlustaði betur. Og ég fór að hlusta. Hvað haldi ég hefði heyrt? Nei, ég heyrði samt í sjálfum mér. En ég fór að heyra það sem Guð var að sýna mér að heyra, leyfa mér að heyra. Ég fór að heyra það, kannski hafði ég eitthvað fram að færa. Í dag er ekki hægt að þagga niður í mér ef ég kemst í mikrofónu. Það er hárrétt. Og af því að ég er með þetta predikaragenn, þá ætla ég að segja núna, ég fer alveg að klára, þá á ég svona 20 mínútur hálftíma eftir. Bara svo til séu á hreinu, ég ætla ekki að vera ógeðslega lengi. Ef að þú ert á þessum stað, að þið langar að gera eitthvað, en að því að ég gerði svona, þá get ég ekki gert svona. Að því að ég er búin að vera þarna að gera svona, þá get ég ekki verið í lofgjörð. Að því að ég er búin að vera með svona fólki, þá get ég ekki verið að þjóna hér. Að því að vitið þið það, Guð dó fyrir allar eitthvað syndir. Ok, Jesús sendi soninn á krossinn til að deyja fyrir allar okkar syndir. Ok, ef hann er búin að deyja fyrir þær, og hann er búin að fyrirgefa okkur það er að segja, gegn því að við náttúrulega þurfum að segja fyrirgefu, og hann segir ekkert mál, akkur sitjum við þá rassum og gerum ekki neitt. Ég er ekki að segja því að ég ekki gera neitt, en akkur gerum við þetta stundum. Akkur ég lendi í samtölum þannig sem fólk segir þetta, en og núna langar mig að spyrja ykkur, en akkur ég er loksins að hefna mín, en akkur að því að við erum kannski hrædd um það að fólk hlæja okkur. Ég get sagt ykkur það, fólk hlæjar alltaf að mér. Og það er ekki að því ég er fyndinn. Það er að ég er stundum mjög hlægilegur. Ég á það til að gera hluti, alls ekki viljandi, þetta er alveg óvart, þetta er örugglega snuð mjög. Ég man þegar ég var að tala við 2 stráka, ég var að laga reimarnar á skónum mínum og ég kýldi sjálfum mig í andlitið. Þeir dóu. Þeir bókstaflega drápust úr hlátri. Og ekkert minna þegar það fór að leika blóða því ég gerði blóðnaði sér sjálf mig þegar ég var að reyna að losa reimarnar á skónum hjá mér. Fólk á það til að hlæja og mér fannst það bara allt í lagi. Það truflaði mig bara ekki neitt. Mér var svolítið illt í nefinu. Ég ætla ekki að neita því. Ekkert erfitt heldur að hitta þetta nef. Þetta er allt í lagi, heiða mín. Það er allt í lagi þó að fólk hlæjaði ykkur. Ég segi ykkur aftur í. Ég segi ykkur af hverju. Það er af því að Guð er það eina sem skiptir máli. Það skiptir ekki máli hvað fólkið í kringum okkur finnst. Það skiptir bara engu máli hvað honum finnst mig. En álit hans sem mér skiptir mig miklu máli. Nei, ég gera það ekki. Mér þykir rosalega gott samt að hann hafi álit á mér. Ég hef bara ekki hugmynd hvort hann hafi álit á mér. Ég spyr hann að því á eftir. Ef þið eruð á þessum stað. Ég leiði að klára jafnum sig, þannig að hvað er máli? Ég ætla að fá mig vatnssopa. Ef þið eruð á þessum stað. Það er einhver sem stendur í vegi fyrir að þið gerir það sem ykkur langar að gera. Ef þið eruð á þessum stað að ykkur kannski líður eins og þið séu bara einfaldlega ekki nógu góð. Ég horfði í speilinu og ég sá bara eitthvað kvikindi. Ég sá einhverja skepnu. Vissulega er ég mannsskepna, en ég sá allt öðruvísi skepnu. Ég sá ekkert fallegt við sjálf á mig. Mér fannst ég ljótur. Og nú er fólk búið að vera að segja mér, ég hef verið svolítið rauður í framan. Nei, ég er bara fallegur, þið eru að miskilja þetta. Þetta er yfirflæðið, það er að fara í gegnum skinnið.
það fer svo í taugarnar með ungt fólk og mikið til á Íslandi, það hafi bara einfaldlega enga trú á sér. Það fer óhemju mikið í taugarnar mér. Og ég get sagt ykkur það, mér finnst ömurlegt að vera að fara frá ykkur. Það er ekkert fyndið við það. Það er svo margir sem ég hef talað við síðustu 3 árin sem ég langar að geta talað við aftur og aftur. Ekki mín vegna endilega, heldur að því ég held að þetta unga fólk hafa kannski svolítið gott að því. Að það sé einhverjarna til þess að hjálpa þeim. Og það sem ég vona er að þegar ég fari, þá verður þið öll að gera það sem ég er búin að gera fyrir ykkur. Ég fekk að heyra svakalega línu, ég fór svo hjá mér leið illa daginn. Ég ætla að segja ykkur frá þessu. Ég er búin að vera að vinna með fólki, ungu fólki. Ég ætla ekki að nafngreina þetta fólk, það er kjánalegt. Og ég var að tala með þessa stelpu og hún sagði, veistu Benni, veistu hvað ég gerði? Ég hugsaði bara með mér, oh boy, hvað gerði hún? Ég hitti strák og ég hugsaði bara með mér, oh boy, þurfum að fara í gegnum þetta aftur. Og ég sagði bara við hann, á ég að segja þér svolítið, ég fann nýjan frasa og ég hugsaði bara, ok, hvað sagður við hann? Sko, hún sagði, þú heyrt þetta, þú veist, what would Jesus do? Ég alveg, já, það er alveg ógeðslega stórt brand í heiminum. Hún sagði, já, ég gerði bara svona, what would Benny do? Ég hugsaði bara með, oh dear, ertu að grínast, krakki? Hún miskildi þetta töluvert. Kjánarhrollurinn sem fór inn í skrokkinn á mér hefur ennþá ekki komist allaveg út. What would Benny do? Ertu að grínast? En það sem ég vona að gerist þegar ég fer, það er að þið hinn farið að spyrja hvort annað þessara 3 spurningar sem ég spyr alltaf. Á svona samfærandi máta líka. Hvernig hefur það? Er það? Segðu satt. Vitið þið hvað þessar 3 spurningar eru búin að fá mig inn í mörg samtöl? Ég gæti skrifa margar bækur. Það eru lengri heldur en Lord of the Rings myndirnar. Það er langt. Mér langar svo mikið að unga fólkið á Íslandi, það eru þið. Heiða, það er þú. Mér langar svo mikið að unga fólkið á Íslandi stíu upp, taki sína stöðu og geri það sem Guð vill að það geri. Mér langar svo ótrúlega mikið að unga fólkið á Íslandi, og það er aftur þið, verði svona ótrúlega sýnilegt fyrir það eitt að vera kristið. Og ég geri mig grein fyrir því að það eru margir sem eru að díla við alls konar atriði í sína lífi. Það eru rosalega margar stelpur sem horfa í spegilinn og hugsa, ég er ljót. Ég veit þetta því að það eru svo rosalega margar stelpur búin að segja þetta við mig. Mér finnst ég bara ekki falleg. Þið vitið ekki hversu margar stelpur hafa bara enga trú að því að nokkur strákur muni nokkuð tíma vilja horfa þér og segja, hei, þú ert falleg. Það finnst mér ótrúlega sorglegt. Þið viti ekki hvað eru margir strákar sem að horfa í spegilinn og hugsa, oj, ég er bara eins og hakku spagetti. Það segja það ekkert allir, það var bara ég sem sagði það. Ángríns, mér líður stundum eins og ég sé hakku spagetti. Þið veit, spólaneskúlan hérna og svo spagetti hendunar. Ég er ekki að grínast. Talaði ekki það þegar ég fór núna til Noregs til konunum minnar og besta vinkonun þarna úti. Hún er gift einhverjum strák sem er á sjónum og hann er berjóla stæltur. Og hérna, mér leið næstu því eins og ég var að hitta Dwayne Johnson. Og svo fór hann úr ofan og ég stóð þarna bara og ég ætla bara að vera í bólnum með það. Wow! Hann var flottur! En svo bara, þú veist, ákvað ég að hérna í hausnum mínum, ok, Benni, það skiptir einhver máli, hann má alveg vera flottur, þú mátt alveg vera með þína bumbu og já, ok, förum ekki þangað. Og það skiptir einhver máli. Við þurfum ekki öll að vera þessi típa sem þjóðfélagið er búið að búa til. Ég ætla bara að leyfa honum að jafna sig.
Það þurfi ekki allir strákar að vera með brjóstið það. Strákar, ég er með brjóst. Ég komst að því daginn, ég var orðinn feitur, vitið þið hvernig? Ég var að gera eitthvað og ég svitnaði á milli brjóstana. Oj! En það bara truflaði mig ekki neitt. Mér er alveg sama þó ég sé með bumb og brjóst. Ég nenni nefnilega ekki ræktina. Það skiptir mér bara ekki máli. Og það þarf ekki að skipta okkur máli. Það þurfi ekki allir að líta út eins og okkur glamourmodel. Ég meina, come on, væri heimurinn ekki hundleiðinlegur og allir væri geðflottir. Mér langar ekkert að líta út eins og okkur glamourmodel. Ég er bara flottur eins og ég er. Og þið hinn þurfið ekki að reyna að leita út eins og glamourmodel heldur. Ef ykkur langar að þið getur farið í crossfit, þið getur farið í bootcamp, þið getur farið í workout, þið getur farið hvað gerir það sem þið viljið maður? Protein shaker, svona shaker, þetta. Ég nenni ekki einu svona að hugsa þetta. Verðið ykkur að góðu. Það eru svo margir sem eru fastir í einhverju svona sjálfbyggðu fangelsi. Það var gríðalegt issue fyrir mér fyrir svona 2 árum síðan, 3 árum síðan. Þetta truflaði mig óhemju mikið að hárið á mig var að fara að þynnast. Nú er ég komið svakalega skallarblett hérna einhverstaðar. Hérna. Og það bara truflaði mig ekki neitt. Ég er bara alveg að verða svona Anton. Hann er alveg sköllóttur. Og mér finnst skallinn hans flottur. Ég bíð eftir ég að verða jafn sköllóttur Anton. Það speglast á hann og sólinn alveg bling. Ef hann tar ljósinn í herbergið þá dregur hann bara frá og stillir hausnum rétt upp og svona bling. Mér vantar einu linsum, ég sé hvað hann situr að þegar ljósið þarna við klukkan það er bara bling. Ég er ekki að grínast í ykkur. Fyrirgefðu vinur minn. Ég veit ekki alveg hvað ég fæ frá honum eftir, hvort það verði knús eða eitthvað annað. Það er fullt af fólki sem er að berjast við sömu hluti og þú ert að berjast við. Það er fullt af fólki, unglingum sem eru fæddir í kirkjunni eða unglingar sem hafa komið inn í kirkjuna eða ungt fólk eða aðeins minna ungt fólk eða hvernig sem við varða. Það er fullt af fólki innan kirkjuveggina sem hefur liðið eins og þér hefur liðið. Vissuðu þetta? Þú ert ekkert einn og þú ert ekkert ein. Ég er búin að gera svo mörg mistök að ég þyrfti að skrifa þau niður, þá myndi ég aldrei klára það. Samt fæ ég að standa upp á svið og lofa Guði hérna fyrir framan alla með gítar og mikrofón og predik og ég veit ekki hvað. Það skiptir ekki máli hvað þú hefur gert. Það skiptir ekki máli að því að Guð, hann gefur þér náð til þess að halda áfram. Hann gefur þér náð til að vinna það verk sem hann hefur ætlað þér. Guði langar svo að snerta við þér í dag, vissir það? Vá! Guði langar svo að snerta við þér í dag, vissir það? Hann langar að hjálpa þér að losna við þinn ótta. Hann langar að hjálpa þér að hætta að hugsa, ég er minnst í maurinn, hvernig og ég geta leitt herinn? Hann langar að hjálpa þér að verða þeirri mannesku sem hann vill að þú verður. Hann ekki svo mannesku sem að þú heldur að þú eigir að vera, heldur svo mannesku sem hann vill að þú verður. Þegar ég var ykkar aldri, þá bjóst ég aldrei við því að fá að standa á stóra sviðinu í kotinu að fá að predika. Af því í fyrsta lagi, mér fannst ég ekki vita nú biblíuna, ég var búin að vera í kirkjunni alla mína ævi. Mér fannst ég bara ekki alveg nóg klár í kollinum, þú veist. Mér fannst ég ekki svona vitsmunalega klár og eitthvað dadadadadada. Fyrir utan það ég þoldi ekki að hlusta sjálf mig og gat ekki haldið á mikrofónum. En það skiptir ekki máli hvað ég held sjálf mig.
Það skiptir bara máli hvað Guð sér við mig. Það skiptir bara máli hvað Guð sér við þig. Og þig. Og þig og þig. Og ykkur öll hinn líka. Ég nenni ekki að benda okkur þeir svo mörg. Ég ætla að fá einhvern hluta á logjörahópnum upp. Já, ég skal fá okkur öll upp. Allavega ykkur tvo líka. Já. Gaman að segja ykkur fyrir því að ég lang elstur af þessu fólki hérna á sviðinu. Mér bara alveg sama. Ég get samt verið hoppandi eins og unglingur þó ég sé komið bumb á brjóst. Svitna vissulega aðeins meira þau en það aukandi. En það skiptir mig engu máli hvað þeim finnst. Eða ykkur. Ég er samt ekki að reyna að vera leiðilegur sko. Það skiptir mig bara máli hvað Guði finnst. Og það það einu sem á að skipta ykkur máli. Það svo erfitt, ég í skóla og fólk segir bara hitta. Ég veit. Ég var líka í skóla. Það ekki það mörg ár síðan. Það 15 ár kannski síðan ég kláraði í grunnskóla og mörg ykkar voru ekki fætt en það aukaatriði. Það skiptir bara máli hvað Guði finnst. Og ef þið vitið ekki hvað Guði finnst, þá þurfið að spyrja hann. Það svo margir fólk sem nýfrelsað og búið að vera í kirkjunni alla sína ævi sem að koma til og segja Benni, ég veit ekki hvernig ég á að biðja. Og ég skil það alveg. Af því að þegar maður heyrir svona pastor og einhver að biðja, þá biðja þeir alveg bara að maður getur séð hvar í Biblíunni þeir lásu þetta og þetta svo fleikt og fallegt orðalag og wow, hvað þeir eru góðir í íslensku allt þetta. En það bara þeirra hausverkur. Við hinn getum bara beðið eins og okkur hentar. Við getum sagt, góði Guð, takk fyrir daginn. Ég í smá vandræðum. Ég veit ekki alveg hvernig ég á að vera. Og það sem merkilegt, hann skilur þig. Hann skilur íslensku. Hann skilur ekki bara gamla íslensku. Hann skilur alla íslensku. Þú biður bara eins og þér hentar. Þú þarft ekki að læra hvernig þeir sögðu þetta hérna árið 2000, nei fyrir ekki árið 0 hérna í Ísrael. Það öllum sama. Þeir geta bara biðið eins og þeim hentar, við biðum eins og okkur hentar. Það þarf ekki að vera flókið. Ef að heimsk spýta eins og ég skilur Biblíuna, þá getið þið hinn líka skilið hana. Þetta engin geimvísindi á ég að segja ykkur af hverju. Af því þá væru rosalega fáir sem eru á leiðinni inn í himnaríki. Himnaríki í boði fyrir alla menn. Sama hvort það eru með greindavísitölu upp á 65 eða 165. Það skiptir engu máli. Líka fyrir ofan og neðan, ég ætla ekki bara að velja þennan hóp sko. Það svo gríðarlega mikið sem hópur eins og þessi hópur hérna getur gert. Og ef þú veist hver Guð og hann býr í þér, þá ekkert sem þú ekki getur gert. Hvernig var það? Allt megna ég fyrir kraft hans sem styrkan gjörir. Kraft hans sem mig styrkan gjörir. Og já, ég segi þetta á íslensku. Ég get gert alltaf því að krafturinn sem hann á, hann býr í mér og þá verð ég sterkur. Einfalt. Þetta svo einfalt að meira sem ég fatta. Og stundum það svolítið mikið sagt. Kona minn getur horft á mig stundum tímunum saman og sagt skilur ekki hvað ég að segja? Nei, ég bara skil ekki hvað þetta að segja. Þú talar ekki sama tungumál og ég. Samt erum við bara að tala íslensku. Það ótrúlegt með Guð. Hann skilur alveg þótt tölum skrýtna íslensku. Kona minn kemur nefnilega frá Keflavík og þeir tala svolítið skrýtið þar. Það allavega talmeinafræðingurinn að svona mín sagði það. Ég hef læknisfræðilega... Nei, ég hættur. Ég var lamin þegar ég kem til Noregs.
ef þú ert á svona stað að það er eitthvað, það er bara eitthvað, það getur verið svo margt, ég ætla ekki að fara að telja það allt upp, eitthvað sem þú gerðir, eitthvað sem einhver annar gerðir, eitthvað sem að þú upplifir, eitthvað sem þér finnst, eitthvað sem þú sérð, eitthvað sem þú heyrir, eitthvað sem þú finnur. Ef það er eitthvað sem þú þarft að gefa Guði til þess að geta stigið inn í þá hluti sem Guð hefur fyrir þig, þá er tækifæri fyrir þig í dag að fá frá Guði það sem þú þarft að fá. Ég ætla að bjóða ykkur eftir smástund, ekki alveg strax, að rísa á fætur. Það er hérna eitthvað fólk, einhver staðar, sem að getur beðið fyrir ykkur. Ég veit ekkert hvert það fór, ég er líka bara með eina linsu, þannig ég sé bara annan hvern mann. Ég veit ekkert hvern ég er að horfa á. Ef þú ert hérna og þín langar að fá, þín langar að geta sagt við Guð, ok Guð, mér bara finnst ég svo ljótur, ég skil ekki hvernig fólk að geta horta á mig og tala við mig. Ef þetta er issue fyrir þér, þá langar Guð að lesa þig hér í dag. Ef þú horfir á speilinu og hugsar, vá hvað ég er feitur, það getur engin ímyndið sér að eyða ævinni með mér, þá langar Guð að hérna snerta við þér í dag og segja við þig fyrirgefðu, þetta snýst ekkert allt bara einhverja prósentur, og það er ég meina 40%. Þetta snýst ekki það að hafa flottasta kúlurasinn, því að ég er ekki með hann, en ég er samt búinn að vera giftur í 10 ár. Ef það er eitthvað svona sem að heldur aftur að þér, ef þú ert feiminn og þér langar ekki að vera feiminn, þér langar ekki að labba upp á fólki og sagt, hæ, hvað segir þú? Það er ekkert allir eins og ég. Ef ég sé einhvern sem ég langar að tala við, þá labba ég að honum í talaðan. Ég var á samkomi fyrir einhverjum mánuðum síðan og þá labbaði frægur íslensku maður. Hann er ekki í kirkjunni, hann er bara svona heimsfrægur Íslandi eitthvað. Og ég sagði, er þetta ekki hérna Þorgrímur Þráinsson? Og stelpan sem satt hliðina á mér, jú, það ekki. Ég er ekki alveg viss. Og svo fórum við að tala með rifja upp, hann var að spila með landsliðinu, skrifa einhverja bækur, og svo alveg, heyrðu, ég verð að fara að tala með hann og spyrja hvort sé ekki hann. Hún bara, nei. Ég ætlaði að fara að spyrja og henni leið illa. Þannig ég stend á fætur og labbaði á honum og segi, ert þú ekki hérna Þorgrímur Þráinsson? Jú, skrifaðir þú ekki hérna, hvað heitir bækurnar, ég man ekki hvað heitir. Tárbros og takkaskór og Svalasta sjöan og allt þetta, þið, hann skrifaði allar þessu bækur. Jú. Spilaðir í einhverja landslið fyrir íslenska fótboltalandslið? Jú. Hvað spilaði marga? Það voru 14. Já, þetta myndi mig, þakkaði fyrir. Svo labbaði ég bara virtið og þegar ég var að labba aftur þar sem við sátum, þá sátum með blað fyrir andlitinu, skalf og var allur rauð í framan af því ég labbaði að hennum. Hún gæti ekki ímyndað sér að geta gengið upp á manninu og spurt, ert þú ekki Þorgrímur Þráinsson? Hún bara, svo horfði hann á að segja, rosalega væri ég til að geta labbað upp á fólki. Sko, það er ekki til neitt sem heitir að vera vandræðalegur. Linda, það er ekki til neitt sem heitir að vera vandræðalegur, ég veit hún situr það með. Vandræðalegur er bara hugarástand. Og eins og ég sagði við hana Heiðu í dag, ég er aldrei vandræðalegur af því ég er aldrei með hugarástand. Það er bara allt í gangi einhvern veginn, það er ekkert ástand. Guð getur leyst þig út úr öllu því sem bindur þig. Það skiptir ekki máli hvað það er. Við viljum að syngja hérna lag. Mér heyrist að vera Set a Fire og Love Came Down í svona medley, þið vitið. Þá syngjum við bæði lögin og blöndum þeim saman einhvern veginn svona. Mér heyrist það á þeim, við viljum að syngja það. Við viljum að rísa á fætur og við viljum að syngja þetta saman. Ef þú ert á þessum stað að þið langar að Guð koma og snerti við þér, ef þið langar að fá fyrirbæn, ef þið langar að brjótast út úr þessu fangilsi sem er búið að binda því stuttan eða langan tíma, einhvers sem gerir það verkum að þér líður ekki eins og þú sért nógu góður til að geta þjóna Guði, eða þið líður eins og þú sért ekki nógu góður til að gera hitt eða þetta. Ef þú ert á þessum stað viltu gera svo vel að leyfa Guð að hjálpa þér að komast út. Við getum reynt svo rjúpa við stöður, ég veit ekki alveg hvað það þýðir eftir að komast það í nákvæmlega, en það þýðir þú reynir rosalega mikið og það gerst ekki neitt að komast út úr þessu fangilsi sjálfur. Þú þarft stundum bara á Guð að halda. Þú getur fengið fyrirmæn, það eru komin 2, flott. 3 sýnist mér. 4. 5. Woohoo! Komið fullt af fólki. 6. Ég er hættur að telja, 7. Við getum fengið fyrirbæn og það hjálpa til að því stundum hef ég ekki trú fyrir því að Guð gera eitthvað í mínu lífi. Þannig að ég þarf að fá hann til þess að biðja fyrir mér.
til þess að trúin komist inn í hausinn, inn í hjarta, inn í líkamann minn, inn í minn sál, inn í minn anda og ég fái það kraftaverk sem ég þarf að fá frá Guði. Ef það er eitthvað í þínu lífi, það skiptir ekki máli hversu gamall þú skiptir ekki máli hvort strákar að stelpa, skiptir ekki máli hversu lengi þú ert búin að vera í kirkjunni, skiptir ekki máli hvort þú með einhverja stöðu í kirkjunni ekki, skiptir engu máli hver þú ert. Ef það er eitthvað í þínu lífi sem þú þarft að losna við, eitthvað fangelsi, einhver múr, eitthvað, viltu gjöra svo vel að lifa Guð að hjálpa þér. Skulum rísa á fætur og syngja þetta lag, þessi lög, eitthvað. Ég ætla ekki að syngja, ég ætla að koma hérna niður með eina augað mitt. Og ef þú ert á þessum stað, þið vantar hjálp, þið vantar Guð í lífið, það er eitthvað sem bara plagar þig. Komdu leið okkur að biðja fyrir þér. Okkur langar að biðja fyrir þér, okkur langar að hjálpa þér. Það er ekki fyrir okkur, svo okkur líður betur að því við erum með þjóna Guði, nei, það er til þess að þú fáir það sem þú þarft að fá frá Guði. Er ég amen við því? Amen við því. Halleluja. Now I am yours, I am forever yours. Mountain high or valley low, I sing out, remind my soul that I am yours, I am forever yours. Rísum á fætur og syngjum saman, lofum Guð saman. Love came down and rescued me. Love came down and set me free. Now I am yours, I am forever yours. Mountain high or valley low, I sing out, remind my soul that I am yours, I am forever yours. Love came down and rescued me. Love came down and set me free. Now I am yours, I am forever yours. Mountain high or valley low, I sing out, remind my soul that I am yours, I am forever yours. And I am yours, I am yours. All my days, Jesus, I am yours. I am yours, I am yours. All my days, Jesus, I am yours. I am yours, I am yours, Jesus. All my days, Jesus, I am yours. I am yours, I am yours. All my days, Jesus, I am yours. Love came down and rescued me. Love came down and set me free. Now I am yours, I am forever yours. Mountain high or valley low, I sing out, remind my soul that I am yours, I am forever yours. There's no place I'd rather be. There's no place I would rather be. There's no place I would rather be than here in your love, here in your love. There's no place I would rather be. There's no place I would rather be. There's no place I would rather be than here in your love, here in your love. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God.
fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. So set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Yes, Jesus. And I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. There's no place I'd rather be. There's no place I'd rather be. There's no place I'd rather be than here in your love, here in your love. There's no place I would rather be. There's no place I would rather be. There's no place I would rather be than here in your love, here in your love. Snerta þig við lyftum röddum okkar hæra og hæra til þín, Jesús. Við